bawa sama horas kita sudah kita mereka dah. Unang ma holat di surat di doko holong roham tua. Unang ma holat di lipiki horo lau mandap potona boas sama taninang indang rohaki la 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 tuho boas sama arian dongin la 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 huingot ingot unang ma holan di surat koko holong roham tua. Unang ma holan di lipiki horo laman na potona boas sama tanindang indang rohaki la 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 tuho buat sama arian bongil la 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 huingot ingot sama terdidang-didang rohaki la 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 tuho boas sama arian bongil la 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 huingot ingot sama boas sama